Kastens snegle flottade troaften gick i min. Алым, мам, жаңа ғана пойыздан түстім ма? Келе жатым. Дайынсыз ба тойға? Жарайды, онда қазір барам. Достарым қалай менің барлығы? Олай болса сендер барлығын тойға дайындалып жатқансыңдар, а? Той болғанда жаңа жаңалық. Қандай жаңалық? Айтайық. Қандай жаңалық? Сенің ана үйіңе апарам деп отырған жанарыңды түнде алып қашып кетті. Деп отыратын уақыт жоқ, бауырлар. Мен үйдегілерге той болады деп айтып қойдым. Енді міндетті түрде той болу керек. Не істейміз айтыңдар ал. Не істегенде бүйтейік. Не көп ауылда қыз көп, бір қыз алып бар. Ол қалай болады? Ұят қой енді, қанша адам қонақ жинап қойды. Кімдер анда? Аяулым. Қай аяулым? Сағитжанова жігіт. Болмайды, мен қартасым бол. Кеше кездестім. Арай, бұты талдамын, қойшы. Қуат ей. Жігіттер. Сапыра құрбаның іші. Тоқтандар болмайды. Мұна қыз кім? Өп қыз кім? Қаланың қызы. Қалай қарамайды? Маған қарамай ма? Қарамайды. Саған күйдет қарайды. Егер мен қарадамайды деп ойлайсыңдар ма? Иә. Онда болса бәстесейік. Егер мен қазір тұрсам, менің үйдегі көлігімді ала беріңдерші. Жүрмейдің көлігіңді ма? Ал егер сендер ұтылсаңдар, бүкіл тойдың шығынын сендер көтересіңдер, а? Қалай қарайсыңдар? Олай қарайсыңдар. Олай болса жарты сағатта көлікте күтіңдер, бармасам үйдегілер қайта беріңдер. Болды ғой, саған сәттілік. Оу, қарындас. Сізді мына 15 аға олар ауылға қандай жел айдап әкелді? Жоқ әлде, көктен түскен періштесіз бе? Жоқ әлде, қанатыңыздан айырылып, осы ауылдан іздеп жүрген жайыңыз бар ма? Мүмкін танысамыз, қарындас. Бірден дегеніңіз бе? Сәпіш! Әлген гитараны! Гитара сұрадың ба? Мұнан бұрыс тұрған шоқ. Мәшінен қапотын байлап қойды. Қартас, есіміңіз кім болды? Есімім Жанель. Жанель? Жанель емес, Жанель. Ал менің есімім Нарым жігіт. Қарындас, мүмкін таныстыққа бір биге қалай қарайсыз? Жақсы. Тамаша. Маэстро, музыку. Шат күлімде, ән саларым бейгілейім. Шарықтасым шат күлімде, шат күлімде.
болса, осыны жұмсап. Кеште қандас ана отырған жұлдызды көрдіңіз бе? Ан сол жұлдызды сізге сыйлаймын. Рахмет. Қандас ана отырған жұлдызды көрдіңіз бе? Сол жұлдыздың ортасындағы жұлдызды көрдіңіз бе? Қайсы? Қандас ана тұр ғой, жұлдыз. Қайсы? Өй, ана қандасты тұрғаным. Ана жұлдызды көрдің ба? Ана жұлдызды көрдің ба? Ортасында тұр ғой сол. Көрдім. Сол жұлдызды сізге сыйлаймын. Қарындас, мүмкін осында кешті пайдаланып серуендеп қайтармыз. Бол, сал, кет, сал, сал, шап. Ай! Түрші әлдерім, екі жақтың табыстың көршілерім. Басымды қабарым мейрім, бақытсы қабысымды көрілдерім. Мінекей, осымен біздің ауылдағы беделді нар жігіттің тойы осылай басталды. Қалада қайда, ал бізде бәрі махаббат станциясынан басталады. Бір қатарда болашаққа өмірге.